Felly, yn ôl â ni'r cychwyn cyntaf, sut cawod Bethesda'i enw? Ffurfwyd Bethesda gan ddwy elfen rymus, y chwarel a'r capel. Cychwynodd y cyfan yn y 19 ganrif, pan ddefnyddiodd Sais o Lerpwl, Richard Pennant a'i wraig, Anne Suzanne a'i cyfoeth i brynu a datblygu'r chwarel, a oedd yn yffrin ogwen, sef cael breth y cyfan sef chwarel o Penrhyn yn ddiwedd arach. Rydw i am wneud ffortiwn allan o'r chwarel yma. Byddwn nhw'n cynhyrchu a gall forio llechi i 4 ban y byd. Ni fydd y chwarel enwocaf yn Ewrop. Roeddent gweithio o'r hyn maith am gyfod isel iawn. Roedd eu gwaith yn galed ac yn beryglus, ac roedd llawer yn marw, mewn damwyniau. Roedd llwch y llechi llenwi eu hysgyfaint bob dydd. Roedd bywyd yn anodd iawn iddynt a'i teuluodd. Ym mhen amser, daeth Richard Pennant yn arglwydd Penrhyn a buddsoddodd gannoedd o filoedd yn y chwarel. Gan gynnwys adeiladu'r lein fach, 6 milltir o hyd i gludo'r llechi o'r chwarel i'r cei ym Mangor. Dewch gyda fi i gyfarfod un o'r gyrwyr. Mae wrthi'n codi stem yn y iard. Barod i fynd, ia? Felly mae gynno ni wedyn, mae gynno ni'r presiwr angenrheidiol. Felly da ni eisiau penderfynu wedyn pa ochr, pa ffordd da ni'n mynd i ddreifio'r injan. A dyma ni lifer yma hyn sy'n penderfynu hynny. Ydyn ni am mynd yn ôl, ydyn ni am mynd ymlaen. Dyna di'r lifer yna fanna. Pan da ni wedi penderfynu pa ffordd da ni'n mynd, da ni'n agor yr handbrake yn hyn, troi'r handbrake, roi'r ffordd, a wedyn, pan da ni'n barod i fynd, da ni'n sbio'n cwmpas, gwneud siŵr bod y trac yn glir, bod na'n bobl o gwmpas, a wedyn da ni'n canu'r corn yma, da ni'n agor y regulator, mae hwn fatha pedal ar y car, felly mwyaf byd dwi'n agor, cyfl yma bydd yr injan yn mynd. Yn clywed y stem yn mynd o'r boiler rwan drwy'r system, lawr i'r cylinders, a da ni'n barod i symud. Bethesda a chwarel y Penrhyn yn llewyrchus am flynyddoedd. Chwarel y Penrhyn oedd y mwyaf yn Rhydain, os nad y byd. Roedd y llechi'n cael ei gario o fôn i Fiena.